Isiginnaartutit maaji qaammat amerlasuunit peqqissuunissamik anguniagaqarfiusarpoq. Taamaammat uani qaammammi 1000 kilometerisut isorartutigisumut arpanniartumik pulaartoqarpugut. Ilanngutassiamik Arctic Sportsimut tunngasumik takusaqassaagut. Innuttaasullu aamma peqqissusiannik misissuinerup killiffia paasinialaassavarput aammalu takornarialerinerup silarsuaanit tusagaqassalluta. Kiisalu atoqqiisarneq aammalu nammineq pilersorneq sammissavagut. Illeq qulingiluat qeqqata tungaanut aallakaatitsivoq, isiginnaarluarisi. Maanngaanniit tassa Nuummiit Ilulissat qaangilaarlugu isorartutigisumik arpallutit takorloorsinnaaviuk? Tassa unnuk manna tamaani pulaartoraarput taama takitigisumut maannamut arpassimaleqqammersoq. Sulilu aamma takinermut arpannissaminik immaqa naatsorsuuteqaraluarluni taamaattoq tassa 1000 kilometerit isorartutigisumik arpanniartoq Orla Isaksen Mølgaard tamassa. Qujanaq. Tassa taanna oqaluttuarilaarsinnaasuuk, immaqa siullermik, tassa arpattarputit taamaakkaluartorli arpanneq nuannarinngilat. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Qanoq tassa arpanneq nuannarinngilara kisianni aamma nuanniiginngilara, taanna allanngulaarnikuuvoq. Kisianni tassa una qaammat 3500-erniaraluarlunga allanngulaarnikuuvoq ulloq aappassaani arpallunga aallartikkama. Ulloq siulleq 103 kilometeri arpareerlugu 113-iusussaagaluaq kisianni qanoq piareersarnera ajunngikkaluarluni nerisakka iisinnaajunnaarakku sivisuumillu iluamik nerinngitsoorlunga. Nukissakilliulerama taava 103 kilometerimut unittaarlugu aqaguanilu ilimagereernikuullugu qanoq timikkut tupattussaallugu kisianni naatsorsuutigisimanngisara aamma psykiskikkut tupattussaallunga. Taava tassani tupanneratigut tassa aalajangiukkaluarpara uniinnassallunga. Kisianni suli ingerlavutit. Suli ingerlarsorniaatarivunga suu. Kakkaak tassa 3500 kilometeri anguniarniaraluarpat. Suu, kisianni tassa ulloq aappassaaneerama uninniaraluarpunga tassani, tassa toqqortiffissaarullunga ulloq maaji qaammat tamaat feeriartussaagakku. Ullorlu aappassaaginnartoq imaattorlunga. Qanoq tunniutiinnareerlunga sponsoreqarlungalu qanoq iliussuunga, malinnaasunut qanoq iliussuunga. Kisianni tassa tunniutiinnareernerup kingunitsiannguaq imaattoq qanoq eqqarsaatigillualaalerlunga ajunngilaq aqagu misileeqqissuunga aqagu allaanerussooq takujumaarpara ullormut qassit arpassinnaanerlugu. Taamatut ingerlarsuinalernikuuvunga. Qanoq misigivit soorlu tassami siunertaqareerlutit ilaa taamatut pilersaarutaanngitsumik pisoqariataarnera qanoq igiviuk? Akueriuminaaqqaalaarpoq aallaqqaammut imannak 2021-mili eqqarsaatigerujoorlugu taanna 1000 kilometeri qaangeqqinnissaanut imannak arpakkusunngikkaluarlunga kisianni eqqarsaatigiuaannarakku maaji qanillisorlu arpaqqinniarpunga, arpaqqinnianngilanga. Taamatut ingerlarsorujuuginnaaveriarlunga. Una tassa akueriuminaaqqaalaariarluni ajunngilaq. Tassa ullormut arpassinnaasakka arpattarpakka timera apeqqutaaginnartarpoq qanoq pisinnaatiginersoq kisiannilu una imaattoq. Eqqarsartaatsikka timinnut ajugaaqqajaaginnaavileqqagami taanna massakkut una anguniarallarpara qaammat imaattorniarlugu. Nukkassarniarlugu imannak eqqarsartaatsikka ajugaatikkunnaarlugit uanga nammineq aqussinnaalerniarlugit. Tassa takuara iseravit tusialaartutit. Qanoq tusialaaraluarlutit tassa arpattarpit? Tassa tusialaaraluarlunga, annialaaraluarlunga arpassinnaatillunga arpattarpunga, kisianni pauseqattaarpunga skadeqat arlaqalaaramik arpassutaasinnaanngitsut, kisianni ippassaq assersuutigalugu 40 kilometererpunga anniarujoorpunga kisianni tassa ajunngilaq. Kakkaak. Tassa feeriarputit uani qaammammi arpanniarlutit. Qaammat tamaat feeriarpunga. Suu. Qanoq inittutigiva arpattarneq, inittusimassaaq? Initoorujussuuvoq, ingammik piareersarnertaa aamma aallartissagaanni una januaarimili. Tassami 2021-mi psykikkut piareersarpunga kisianni arpannertaatigut januaarimili aallartippunga imanna pauseqarpiarnanga ullut tamangajaasa, oqaannarani ullut tamaasa arpattarlunga. Tassa januaari 100 kilometeri, februar 200, marts 400, april 500. Taava arpakatalereerlunga qasunareertoq aallarterpara maaj. Uangaluunniit 5 kilometerimik pisulaaginnaaragama qasuitsoq. Qanorli illit? Tassa una ukioq manna arpaqqaarama først 11-ani ima januaari 5 kilometeri aamma arpappara, tassani aamma qasuuvunga assut. Arpaqqatuisassinnaallugu taamannak. Tassa oqaatigivat arpanneq nuannarivallaanngikkaluarlugu kisianni tassa arpattarlutit. Taanna sooruna taamatut anguniagaqarneri suminngaanneerpa? Una 2020-mi Ironmanertussaagaluarama taava coronami, tassami corona peqqutaalluni unikkami. Maaj qaammat tassa Ironmanerfigisussaagaluarlugu susassaarukkama ajunngilaq immaqami qaammat iluani arpakka misilittuugukku. Taava 600 arpappara taanna qaammat maaj 2020-mi. Taava 2021-mi 1000-inngorpoq. Taama takitigisoq arpallugu qanoq ippa? Imaattumik aallaqqaammut, qanoq 1000 assersuutigalugu arpaqqaalerakku imaattoqqaarnalaarpoq soorlu 1000-erujussuaq arpanneqarsinnaava taamatuusassaq pissanganaasalluni kisianni imannak ulluinnarsiutigilerlugu, uanga soorlu affaa qaangereerakku taamani pissanganarunnaarluni tassa paasillugu, tamakkertussaavara, 1000 naammassisussaavara, taava psykeralu marluinnanngoriasaarluta soorlu. Hai, imaannalaarluni, hai, ja, pikkunaalliortussanngorpunga aqqussua tamaani. Kisianni tassa arpakkaangama imannak soorlu nuannarinnginnera immaqa imatut soorlu uppernarsarsinnaavoq arpakkaangama misigissuseq nuannersorpigineq ajorpara, naammassigaangama arpanneq, iluarisimaarneq ajorpunga taama, tassa neutraliujuinnartarpoq. Tassa arpannerinnaaq soorlu ippassaq 40 kilometer arpappara kisianni, ajunngilaq. Arpakkaangami tusarnaarujoortarpa imaluunniit qanoq? Assigiinneq ajorput uku massakkut takinerusumik arpaqataaleriarama. Tusarnaallattaavunga kisianni ippassaq 40 kilometer tusarnaanngivippunga. Taakku aqqutaat tamaat. Ilaannikkut pisariaqartilaarsinnaasarakku. Tassami, eqqarsartaasera unitsitserusuttoq allamut saasarniarsarisaraluarpara tusarnaarlunga arlaannik, piumassusiniinnartunik misiliigaluartarpunga kisianni iluatsiffiuallaanngikkaluarlutik ingerlarsortarpunga. Naggasiutigalugu tassa ukiorpaalunni taamatut arpannermik ingerlataqartuartuugavit. Suna pilersaarutit tullinnguuppa? Pilersaarutit tulleq. Suki. Immaqa oqaatiginngikkaluarlugu takorluugaqalaarsinnaavunga kisianni uanniikkallarumaarpoq taanna. Kisianni tassa maj suli naanngilaq, tassa ingerlatiinnassavat. Maj suli naanngilaq, ingerlarsorujussuuvunga annialaaraluarlunga ajunngilaq. Tunniutiinnarusunngilatit. Aap. Tassa pisussinnaajunnaaruma unikkumaarpunga. Aap. Orla Isaksen Mølgaard, qujanaq pulaarsinnaagatsigut arpalluarinalu. Ja. Arpakkiarniarsillu. Qujanaq. Yes. Maanna timersornermiiginnarluta Uummannamit ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Ullormi arfininngornermi maajip 9-ani Arctic Sport Uummannaq aaqqissuussivoq Uummannap timersortarfiata inersuani tamanut ammasumik timersuutinik assigiinngitsunik misileraatitsilluni. Tassani meeqqaniit inersimasunut misiliisaarfiusumik alutorsaatigineqarluartumillu. Aaqqissuisoq Arctic Sport Uummannami sungiusaasoq oqarpoq aaqqissuussineq siunertaqartoq ilaasortanik amerlanerusunik pissarsiaqarnissaq. Arctic Sport Uummannami ilaasortavut ukiut kingulliit arlallit ikittunnguunikuuneri. Taava kajumissaarineq peqqutigalugu ilaasortanillu ikannerusunik kajungertoqalernissaa anguniarlugu misileraatitsinerit ingerlanniarlugit isumaqatigiinnikuuvugut. Paninnguup eqqaavaa meerarpassuit sungiusartartut kisiannili inersimasut amerlanerit pisariaqartinneqaraluartut. Meerarpassuit ikaliartuinnartut ilaanni 30 sinnerlugit sungiusariartaramik ukioq una. Taava inersimasortaqarpiartannginnatta arnaannaanerulluta. Taava tamanut angutillu, arnallu, meeqqallu taakkua ilaasareertut misileraatsinnissaat ikalisaanissaq taanna aallaaviuvoq. Arnat pakassumminnermik unammiuaartinneqarmata misiliisimasut ilaata eqqaavaa misilitani kiattaqarlunilu annernartoqartoq. Kiak annernaq. Trinngorniutisuun kattang. Tilluusartunga. Naligiingaatsiarat anniitalu. Inuusuttuaraat anniitalu. Arctic Sportertarpunga unammiartarlutalu. Nunanut alla Canadami Arctic Winter Games. Nuanneq soorlu eqqarsarnarseqqilluni immaqa kalaallit timersuutaanut aallarteqqinnialukkaanni. Misiliisimasut ilaat naapipparput. Pakassuummiinneq misilippara. Marloriarlunga misilereeraluarpara kisianni aatsaat massakkut unammillunga misilippara. Nalunartorujuuvoq teknikkit suut assorujussuassanersut suna qanoq iliuuseqassanerluta. Misileqqaarlunga nalunartorujuuvoq. Misiliisup una aaqqissuussaq alutorivaa? Alutornarpoq. Kikkut tamarmik isersinnaasut soorlu akeqanngitsumik maanngarlutik katerisimaarlutik nunaqqatigiit torraasorujuuvoq taannartaa. Arctic Sport Uummannaq isumaqarpoq ilimanartoq aaqqissuussaq taamatut ittoq kingulliunngitsoq. Aamma neriuppunga una ukua kingulliunngitsut suli allanik aaqqissuussisaarusunnarpoq. Imanna trænerfiup nalaaniugaluartoq trænernerиннаанngitsumik, misileraasitsinerit, unammiuaartitsinerit ikannerusut angorusunnarput. Qanormitaava ippugut, taama qulequtserlugu innuttaasut peqqissusaannik misissuineq 1993-imit ingerlanneqartartoq nangillugu arfinilissaanik siorna aallartinneqarpoq. 2026-llu tungaanut taanna ingerlanneqassalluni. Tassani innuttaasut 8000-it pisariaqartinneqarput. Maannamullu misissuineq qanoq ingerlanersoq paasiniaaffigilaarniarlugu misissuinissami ataqatigiissaarisoq Inge-Lise Olsen attaveqarfigivarput. Haluu Inge-Lise. Haluu, Pipaluk. Inge-Lise, tassa maannamut misissuinersi siorna aamma malinnaaffigilaarnikuuvarput aallartileruttorassi. Sumut killippa? Tassa suli maannakkut Qeqqata Kommunia ingerlapparput. Tassa imaakkami misissuineq una ima kommunikkaarlugu ingerlanneqarami, taamaattumik soorlu sumiiffigut assigiinngitsut sivisunerulaarput siornatigumminngaanniit. Tassa maannakkut tullinnguuppoq Maniitsumut ingerlaqqinnissaq. Tassa Qeqqata Kommunia naammassingujuulerparsi. Tassa ingerlaarpoq. Ingerlaarpoq. Tassami massakkut aamma siornatigut-minngaanniit allaanerulaartumik misissuinerput ingerlagami. Tassa siornatigut nuna tikeriarlugu misissuipallariarluta aallaqqilluta, kisianni massakkut aamma piujuartitsinissaq aallaavigalugu aammalu tassami siunissaq taamaakkiartuaarami, ila onlinekkut ingerlanissaq qarasaasiakkullu oqarasuaatillu internet atorlugu, taamaattumik ingerlaarujoorpugut oqarasuaat atorlugu apersuineq. Tassa peqataasussat attavigiortorneqareernikuupput peqataarusunnersut assigiinngitsut inuit, aammalu sumiiffinni assigiinngitsuneersut. Qanoq periuseqartarpisi? Tassa oqaatigilaareerpat uku onlinekkut ingerlanneqarnerusartut. Tassa imaappoq, nalaatsornikkut inuit innuttaasut allattorsimaffianinngaanniit makitaasarput. Tassa ima paasillugu inuit 8000-it, ima taavalu Qeqqata Kommuniani oqarutta 600-ejut inuit nalaatsornikkut makinneqarsimapput. Taakkualu allagarsinikuupput peqataanissamut qaaqqusissummik. Taassumalu allagannguiluaniippoq misissuinerup qanoq ingerlanneqarnissaa, assigiinngitsutigut suut imarineraat allallu. Taavalu aamma taassuma allagannguup iluaniippoq aamma QR-kodemik taaneqartartoq, tassa imaappoq mobiilip assiliivia atorlugu iserfigineqarsinnaasoq, tassanili iluani innuttaasut peqataarusuttoq aamma atinili oqarasuaatinilu allassinnaavaa. Taamaalilluta aamma takusinnaassavarput peqataarusussimasoq attavigisinnaallugulu. Saniatigut aamma soorunalimi oqarasuaatip normua tassaniippoq aammalu e-mailikkut attavigineqarsinnaalluta. Maannamummi sunik pissarsiaqarpisi, peqqinnerput qanoq isikkoqarpasippa? Imaluunniit aatsaat naammassippata paasinarsiumaarpa? Tassa imaappoq kommuni tamakkeriarlugu. Tassa Qeqqata Kommunia tamakkeriarutsigu. Taava aamma paasissutissanik imanna soorunalimi nuna tamakkerlugu paasissutissanik tunisinnaanngilagut, kisianni kommunikkaarlugu tassani aamma kommunimut nammineq aamma paasissutissanik tunisiumaarpugut. Immaqa annertoorujussuanngikkaluartunik, kisianni kommunimut tassunga attuumassutillit. Tassa innuttaasut 8000 missaanniit atorfissaqartillugit oqaatiginikuuarsi. Peqataarusuttoqarluarpa? Tassami inuit nammineerlutik nalunaarsimasut peqataarusussimapput aammalu saniatigut aamma oqarasuaatit normuit ngui pisinnaasagut aamma aallaavigalugit inuit attavigiortorpagut, kisianni soorunalimi suli aamma amerlanerusunik perusukkaluarpugut, tassanilu aamma soorlu peqataarusukkaanni allagannguaq taanna pigigaanni aamma taakkua paasissutissat tassaniittut aallaavigalugit saaffiginnittoqarsinnaavoq, kisianni aamma Facebookimi qanormitaava ippugumi aamma iseriarluni tassani aamma paasissutissat qanoq sumullu saaffiginnissinnaanermut. Tassaniipput uanilu aamma erseqqissassavara nunaqarfinnajuaqqaruit taava kikkulluunniit 15-ileereersimasut peqataarusukkunik peqataasinnaapput, taavalu illoqarfimmi soorlu Sisimiuni Maniitsumilu najugaqaruit tassani allagarsimaguit 15-it sinnerlugit ukioqaruit taava aamma qujarunnasaqaaq saaffiginnissinnaapput. Naggasiutigalugu naatsunnguamik, sooruna pingaaruteqartoq taamatut peqataanissaq? Tassami pingaarutilerujussuuvoq aamma qujasorujussuuvugut peqataareersimasunut aammalu peqataasussanut, tassami uani peqqinnissaqarfimmi allattorsimanngitsut paasissutissat tassa aamma ulluinnarni inooriaatsitsinnut tunngassutillit ineqarnermut qanoq assigiinngitsorpassuit paasissutissat uani pingaarutilerujussuupput. Tassami taakkua aallaaviummata qanoq uagut innuttaassuusugut nunatsinni Kalaallit Nunaanni qanoq ilaa peqqissuserput imanna napparsimavinni allattorsimanngikkaluartunik aamma paasisaqarnissatsinnut. Inge-Lise Olsen, neriuppunga iluatsilluarumaarissi, qujanarlu taamatut apersulaarsinnaagatsigit, sulilluarniarisilu. Qujanarujussuaq, uagut aamma qujasorujussuuvugut, aamma neriuppugut qeqqata naammasseriarutsigu immaqa tusaqqikkumaartugut. Ilumut. Sulilluarisi. Qujanaq. Nunatsinni takornariartaassuit sumiiffinni assigiinngitsuni takussaaleriartorput. Maanna takornariaqarnerup silarsuaani saassaagut, tassa Visit Greenlandimeersumik pulaartoqaratta. Linda Kleist tamassa. Qujan. Qanittukkut tassa maajip 15-ianni Visit Greenlandimiit periusissiaq nutaaq ukiuni qulini tulliuttunut ingerlasussaq imaluunniit atugassarsi saqqummerpoq. Taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? Ja. Tassa una periusissiaq siornatigut ingerlanneqarnikoq ukiut kingulleq naammassigami. Taava ikaarsaarnermik periusissiaqarallarnikuuvugut. Taavalu uku ukiut tulliuttut qulinut naammasseqqammilluni taanna. Tassa takornariaqarneq ila allanngorarnermik periusissiorneq aamma allanngorartuarnissaa, tulluarsaaginnavinnissarlu aamma anguniarlugu aamma una sananeqarnikuuvoq. Tassa tassani pinngortitaq, piorsarsimassuseq, inuillu aamma ataqqillugit isumatusartumik takornariaqarnerup ineriartornerata nukittorsarneqarnissaa aallunneqartussaavoq. Taanna itisililaarsinnaaviuk? Ilaana. Tassa una piorsarsimassuseq, avatangiiseq, inuiaqatigiinnut una ataqqinninneq nunatsinni pikkoriffigereerparput. Taava aamma una periusissiornermi taakkua tunngaviginikuupput nunatsinni takornarialerisut kisianni aamma innuttaasut peqataatinneqarnissaat, pilersinneqarnissaat una. Taamaakkami aamma uku nukitsiffigeriikkagut aallaavigalugit una sananeqarnikuuvoq. Taamaakkami aamma suliniutit assigiinngitsut ulluinnarni ingerlattakkagut taakkuninnga aamma ilisarnaateqartarput. Periusissiamilu aamma tassani aamma qanoq ukua ilisarnaat ilagillugit. Tassa takorloorsinnaavara aamma suliarujussuusimassasoq. Ukua susassaqartut suliaqartullu nunarput aamma annertoqimmat, imaluunniit isorartoqimmat. Qanoq akuutippisigit? Tassa immaqa siullermik eqqaasinnaavoq misissuititsinerit siullermik ingerlanneqarnikuupput. Ukua periusissiat nunatsinninngaanneersut tamarmik misissorneqarluarnikuupput. Kingornatigullu aamma Towards Better Tourism Konference 23 ingerlanneqartoq. Tassani ilisimalikkagut aallaavigalugit periusissiaq immerneqarnikuuvoq. Taavalu aamma una Naalakkersuisuninngaanniit takornariaqarnermut pilersaarut taanna aamma tunngaviulluni una periusissiaq ingerlanneqarnikuulluni. Tassanilu aamma innuttaasut takornarialerisut soqutigisaqaqatigiillu allat aamma ilanngunneqarnikuullutik. Tassa taanna imaappoq Naalakkersuisut takornariaqarnermut pilersaarutaanut attuumavoq. Suu. Attuumasorujussuuvoq ukua kisitsisitigut anguniakkat, angorusutat, naammasserusutat, periusissiatsinni aamma ilanngunneqarnikuugamik ila, uagut Visit Greenlandimi naalakkersuisuninngaanneerpugut, oqarsinnaavugut, naalakkersuisut piginnittorivagut, taamaakkami aamma nuna tamakkerlugu anguniakkat aamma tulluarsarfigisarparput, soorunami kisianni innuttaasut takornarialerisut aallaavigalugit. Qanormi suleqatigiissamaarpisigit uku naalakkersuisut tassami suliaqartut taakkua? Tassa ataavartumik taanna ingerlanneqartarpoq, assigiinngitsutigut. Ukua konferencertitsinerit immaqaluunniit allatigut ataatsimeeqatigiinnerit ingerlanneqartuartarput. Soorunami aamma uku malittarinissaat, qanoruna, ineriartornera taanna, periusissiap piviusunngoriartornerani ineriartornera taanna aamma malittarisussaassagutsigu qanimut suleqatigiinnissarput aamma pingaaruteqassooq tassani. Tassa aamma periusissiami Naleqqat pingasut. Taama taasasi tassani aamma anguniagassatut siunniunneqarput. Taakkunani assersuusiulaarsinnaavit? Ilaana. Tassa takornariaqarneq, kikkulluunniit nunatsinni takornariaqarnerup iluani ilaapput, peqataapput. Ulluinnarni takornarialerisuugunik immaqaluunniit allanik suliaqarinik, naapitsisartut tamakkua takornarianut aamma soorunami peqataapput. Ukua misissuititsinerit takutinnikuuaat, ukua takornariat tikittartut nuannarinerpaasaat ilagisaraat soorlu inuiaqatigiit pitsaassusaat kiinillaqqinneri ilaalu ilanngullugit. Taamaakkami uku ataatsimoorsitsinerit taakku aamma pingaaruteqarluarput. Taamaakkami takornariaqarneq nunatsinni ataatsimoorfigivarput aamma tamatta akisussaaqataavugut taanna nuannersumik ineriartortinneqarnissaa tamatsinnut naleqarnerulersitsinissamut aamma. Tassanilu aamma suliniutinik assigiinngitsunik aallartitsinikuuvugut ukiut tulliuttuni aamma inerisarneqartussat soorlu nunarput nuann taamatut taallugu suliniuteqarpugut. Nunarput tamakkerlugu oqallitsitsineq, eqqartuineq, qanoq ukua immaqa meeqqat inuusuttut immaqaluunniit utoqqasaat aamma takornariaqarnerup iluani pilersitseqataasinnaanersut immaqaluunniit qanoq peqataanerusinnaanersut. Tassa imaappoq sineriak tamakkerlugu iliuuseqartussaassaasi. Ja, tassa ukiut tulliuttuni taakkua ingerlanneqartussaapput, ukioq manna suliniut aallartisarneqarpoq, taamaakkami piffissaq qaninnermi aamma tusarneqallattaajumaarpoq taanna. Pissanganaq. Aamma assut soqutiginarpoq, eqqartukkatit. Tassa illit ukiorpaalunni massakkut Visit Greenlandimi takulaarami imaat titlit atualaassavara. Takornariarfiusunik ineriartortitsinermut umiarsuakkullu takornariaqarnermut pisortaavutit. Qanoq ippa periusissiami tassunga suleqataalluni? Soqutiginartorujussuuvoq aamma pissanganarluni. Ila oqallinnerit, eqqartuinerit taakku aallaavigalugit una inerisarneqarnikuugami. Tassanilu nunarput tamakkerlugu oqaloqatiginnittaqattaarnerit ataasiakkaarinnillutik immaqaluunniit ataatsimoorlutik inersuarmi oqallinnerit ingerlanneqarnikuupput. Nunat immikkoortuat apeqqutaallutik suminngaanneernersoq soorunami periarfissat allallu assigiinngitsorujussuupput. Aamma taanna tamakkua soorunami periusissiami ilanngunneqarnikuupput. Aamma pingaaruteqarami ila eqqaallattaarpoq nunarput isorartoqaraq, immikkuullariffiit assigiinngitsorujussuupput. Taavalu aamma piorsarsimassutsit nunat tamakkerlugu isigigaanni assigiinngitsorujussuupput. Ila nunatta avannaani inooriaatit periutit assigiinngitsorujussuupput Kujataani sanilliutissagaanni. Ukullu allat aamma ilanngussagaanni. Taamaakkami una periusissiaq imaaliallaannaq sananeqarnikuunngilaq, kisianni oqaloqatiginninnikkut, peqatiginninnikkut assigiinngitsutigut pilersinneqarnikuuvoq. Tassa ukiorpaalunni suleqataanikooriaravit imaluunniit takornarialerinikooriaravit. Aallarteqqaarninni massakkumut immaqa aamma ineriartorneq malugisimassavat. Takornarialerinerup silarsuaani. Aa, tassa ilumoorpoq taanna. Takornariaqarneq ineriartortupilussuuvoq. Aamma pissutsit allanngorarput. Una mittarfittaaq soorlu nutaaq ataaseq eqqaasagaanni maani Nuummi ammarneqarnikoq aamma allanngortitsinngaatsiareerpoq. Angallannerup tungaatigut. Aamma siunissami uku marluk ammarneqarnissaq ukiup tulliani pilersaarutaavoq ammarnissaa Ilulissani Kujataanilu Qaqortumi. Aamma taakkua soorunami sunniuteqarnissaa ilimagivarput. Taamaakkami aamma una takornariaqarneq allanngorartuarnera. Taanna eqqumaffigisorujussuuarput. Aamma suliniutinut nalimmassartuaannarparput taakkua pisariaqartinneqartut aallaavigalugit suliniutit ingerlanneqartarput. Tassa aamma maluginiarnikuuara Visit Greenlandimi Videoliortartusi assigiinngitsunik soorlu immaqa ussassaarutinik allanillu. Nunatsinnut tunngasunut assut torrallataasunik. Taakku aamma pingaartittarpasi? Tassa Visit Greenlandimi tassa uagut suliassarput pingaarnersaaq nunarput nuna tamalaanut nittarsaanissaa pilerisaarusiornissaq, ukua niuffaffinni assigiinngitsunik peqataanikkut immaqaluunniit social mediakkut nittarsaasineq pilerisaarusiorneq ingerlattarparput. Taava ukiut kingullertigut nunarput soqutigineqaraluttuinnarnera ilutigalugu una aamma videoliornerit pingaaruteqaraluttuinnarput. Massakkut aamma videossaq nutaaq aallartisarneqareerpoq. Vestnordimi ukioq manna saqqummiussassaq. Pissanganartorujussuuvoq aamma taanna. Tassa taanna takuligarput. Septembarimi aatsaat takujumaarparsi. Aa, okay. Kisianni tassa massakkut aamma suliarinikuusassinnik takusaqalaassaagut, tassa video Visit Greenlandimeersoq maanna takulaassavarput. Hello. Traveling to Greenland and not sure how to make the most of it? Ajunngilaq, we have the perfect date for you. Introducing Greenland Goggles 2.0. Welcome to Greenland. Here you can supersize your senses and zoom in to micro moments. The original Greenland goggles are the oldest sunglasses to be found in humankind's history. The ancient Inuit used it on the ice to shield out the harsh sunlight and to allow focus on the target object. So you can say it's the product of thousands of years of local knowledge. Greenland Goggles 2.0 has now been updated to block out the technological distractions of today, to allow you to slow down and focus on being present. The updated goggles has three functions, developed and based on the authentic intelligence of Greenlanders. This allows you to see, feel, and experience the country through the lens of a local. Activate visual mode. See further with more detail. You'll be able to read the clouds and the terrain will paint another picture. Zoom in to the flora in our backcountry and see the invisible roads Inuit have been taking for ages gone by. Activate audio mode. Listen to the sound of silence. Greenland Goggles 2.0 will help you to shield out the pings, beeps, and dings from your everyday life by guiding you to a place where it doesn't exist. And when all things stop, you'll not only hear, but feel the might of the whale spouting right next to you, or the thunderous cracking of an iceberg in your bones. The third and most powerful setting needs activation by you. Ajunngilaq mode. The mindset of Greenland invites you to take a moment to breathe and listen to the renewing silence and adapt to what is required in the moment. The mantra, everything is going to be all right. Storm coming? Seek shelter. Change of plans? We'll switch to plan D. Ready for an unexpected adventure? Always love a surprise. Here, life can be simpler when we choose it to be, and time is given a different meaning. It allows you to slow down and appreciate the moment. To really activate Ajunngilaq mode, you have to take a mental leap and leave behind your everyday to take a chance on the adventure that is Greenland. Are you ready to visit, to turn on Ajunngilaq mode and change your perspective? Disclaimer. You might have guessed that Greenland Goggles 2.0 is a mental state of mind rather than an updated bone product. This is what the local Greenland operator can help you experience, because it's not a job. It's a lifestyle one lives and breathes. We invite you to explore their world. Wow, alutornagaarami. Qanoq taanna oqaluttuassartaqarpa? Tassa ukua nunatsinni nittarsaateriaatsimi najoqqutassiaq nutaaq sananikuusarput aallaavigalugu una isumassarsiorfigineqarnikuuvoq. Tassami isumassarsiorfigalugu una pilersinneqarnikuuvoq. Tassani pingaaruteqarami nunatsinniittut takornarialerisut innuttaasut aamma nammineq takusinnaanissaat, ila soorlu ajunngilaq Moot. Taakkua nunatsinni immaqa tamatta ilisimalluarparput, silarlulerput ajornavianngilaq, inississaqqaarparput, ullut allat misilikkumaarparput. Ilaalu ilanngullugit. Eqqarsartariaatsimiittorujussuuvoq taanna aamma. Malunnarpoq kulturi, nunatsinni kulturi aamma piorsarsimassuseq. Tassami aamma inuit qanoq periusaat ileqqui isumassarsiorfigineqarsimasoq aamma. Ja. Tassa pingaaruteqartorujussuugami aamma suliatsinni uagut, ila nunarput piorsarsimassutsit pisoorsuugami. Tassani aamma takutilluarneqarnissaat pingaartillutigit aamma pioreeramik taakkua atorluarnissaat aamma eqqarsaatigalugu taakkua peqataatinneqarnikuupput. Qanormi videolioraangassi nunarsuaq tamakkerlugu siammarterneqarluartarpat? Assigiinngilaartorujussuupput, social mediatigut siammartertarparput, kisianni aamma niuffaffinni immaqaluunniit konferencekuanni peqataatilluta aamma takutitsisarpugut. Soqutigisaqaqatigut aamma taakkua atorluartarpaat. Sapaatip akunneri kingulleq Ilulissaniikkama Torontomiigunarpoq, takusimagamikkit aamma. Tassani aamma eqqaallatsiarpaat. Takoreersimallunikkit inersuarmi inupparujussuit akornanni nuannarineqartorujussuusimasoq ukiut kingulliit takutinneqarmat, immaqa tikikkusulersitsillutik aamma. Immaqa taamaattunik piserusulerput isarussani. Immaqalu, ja. Ila. Tassa periusissiaq sammilaareeriaratsigu maanna takornarialerinersi ulapippusimi taanna pulaffigilaassavarput. Ulluni makkunani suut ulapputigivisiuk? Assigiinngitsorujussuupput, suleqatigut ilai nittartagarput ulapputigisorujussuuaat nutarternissaat. Taava uagut immikkoortortaqarfitsinni tassami nunatsinni takornariaqarnermut ineriartortitsinermi taakkua West Normanimi peqataasussaagatta ukioq manna Islandimi ingerlanneqassagami. Taanna sulissutigivarput massakkut kisianni aamma ukiup sinneranut piareersarneq pikkorissaatitsinerit tamakkua piareersarlugit ulapputigivagut. Tassa naluneqanngitsutut aamma Nuummi mittarfittaaqqammerpugut. Kingusinnerusukkullu aamma Ilulissani mittarfeqalertussaalluni. Taanna arlaatigut malugilereerpisiuk? Tassa soorunami uku angalaniarnerit allanngornerit malunnartorujussuupput, immaqa illit aamma maluginiarsimassavat ulluinnarni takornariat immaqa amerlanerusut takissaaleraluttuinnarput illoqarfitsinni. Tassungalu atatillugu soorunami aamma eqqaaneqartariaqarpoq tassami ila ulluinnarni takusarpagut taakkua kisianni aamma kisitsisitigut takuneqarsinnaalerumaarput qanitorpiaq allanngorsimanersoq kisianni taanna piffissaq kingusinnerulaakku takulluarneqarsinnaassooq. Mittarfittaaq ukua tassami illoqarfinni aalajangersimasuni ila pilersinneqarput kisianni aamma pingaartikkatsigit uagut nunarput tamakkerlugu naleqalersitsinissaa taakku aamma suliniuteqarfigivagut. Pressefolk tamakkua suleqatigalugit kisianni aamma rejseagentit nunatsinni sineriatsinni angalaartillugit takornarialerisut qanimut suleqatigalugit taakkua aamma pilersinneqartarput imatut siunertaqarluta, takornariat Nuummukaannassanngitsut, Ilulissanukaannassanngitsut kisianni aamma illoqarfiit immaqa minnerumaat immikkuullarissusillu namminermini takuneqarnissaat taanna aamma anguniarlugu. Tassa tusagassiorfiit angalatitsiviillu suleqatigalugit. Suu. Qanoq saaffigineqakulatigisarpisi? Malunnarpoq ukiut nutaaminngaanniit saaffiginnittut amerlanerusut aamma misissuititsinikuuvugut tassanilu aamma takutippaa takornarialerisut immaqa inniminniinerit 21 procentimik qaffassimasut nuna tamakkerlugu. Soqutiginalaartorujussuuvoq aamma taanna. Kisianni aamma ulluinnarni uagut suliffitsinni mailisiagut siarnuttartut soorunami aamma amerlatsinnik malunnarput. Kakkaak. Tassa una mittarfittaaq maani aamma Nuummiinnaq tassami sinerissap sinneranut aamma qularnanngilaq iluaqutaajumaartoq naak suli Ilulissaniit naammassigikkaluartoq. Ukiut kingulleq, sapaatip akunneri kingulleq, Ilulissani una turisme workshopimik taallugu pulaartut peqataaffigigakku. Tassani eqqartorneqarpoq soorlu ukiut kaajallallugu takornariaqarneq ineriartortinneqarnissaa. Tamatta nalunngilarput ila Ilulissat aasakkut takornariaqartorujussuusartut, piffiillu ilaanni immaqa takornariat ikinnerusartut. Kisianni taanna allanngortinniarlugu ataavartumik immaqa suliffeqartitsiniarneq anguniarlugu. Taavalu aamma ineriartortitsinissaq anguniarlugu. Ukua workshoppertitsineq ingerlanneqaqqammivoq ulluni marlunni pisimi. Soqutiginartorujussuuvoq aamma ukua inuit attaveqaqatigiit imminermini ilisimanerulerput immaqa aamma isumassarsiorlutik qanoruna suleqatigiinnikkut ineriartortitsisinnaasugut uku mittarfiit immaqa illoqarfimminni nammineq pinngikkaluarlutik kisianni atorluarlugu piulertussat. Taamaasilluni aamma soqutiginartorujussuuvoq taanna oqallinneq peqataaffigalugu. Wow, qanoq pissarsiaqarpa illit? Pissarsiaqangaatsiarpunga uanga aamma suliatsinnut soorunami soqutiginaateqarami taakkua. Ila immaqa isornartorsiuinerit amerlasoorujussuusarput kisianni aamma periarfissanik takunnittartut amerlasoorujussuullutik. Tassanilu aamma una turisme workshopimi malunnarami taanna periarfissamik atorluaagusuttoqartoq, ukiut kaajallallugu takornariaqarneq sammineqarnissaa anguniarlugu. Taava suleqatigiinnerunissaq tassani eqqartorneqangaatsiarpoq aamma. Taamaasilluni uannut taamatut pissarsiaqarnarpoq. Una aamma nunatta eqqissisimanartuunera minguitsuuneralu. Taanna arlaatigut piujuartinneqarnissaa sulissutigineqassava? Aap, suliniutissat ilagivaat tassa taanna una takornarialerisut certificerertinnissaat suliniutaajumaarpoq. Aamma takornariaqarnermi pilersaarummi naalakkersuisoqarfimminngaanniit taakku pilersinneqarnikumi. Tassani aamma ersikkami ila takornarialerisut 2035-mi aamma piujuartitsinermi politikkeqarnissaa anguneqassasoq. Tassanilu uanga aamma suliniutitsinni ilaavoq. Ukua nunatsinni takornarialerisut immaqa nuna tamalaani certificeringinik peqataalernissaa suliniutiginissaa. Ukioq mannalu aamma aallartinneqarnissaa taanna pilersaarutaalluni. Tassa oqaatigivat siusinnerulaartukkut tassa ullut tamaasa saaffiginnittorpassuaqartartoq nunarsuaq tamakkerlugu. Suut soqutigineqarnerpaasarpat? Imaluunniit suut apeqqutigineqarnerpaasarpat? Aap. Assigiinngilaartorujussuupput. Kisianni tusallattaasagagut ilagivaat ulluinnarni inuuneq Kalaallit Nunaanni qanoq ippa. Taanna soqutigineqartorujussuusarpoq. Immaqaluunniit nunarsuaq qanoq isikkoqarpa. Postkortinik piumasaqartarpoq, nunatsinninngaanniit assinik pigusuttoqarluni. Taavalu aamma qanoq nunatsinnukartoqarsinnaava. Immaqalu aamma tassami Kalaallit Nunaanni qanoq ittut angallatseqartarpa. Ilaasa naligamikkit imatut aqqusineqanngitsugut illoqarfimmiit illoqarfimmut. Kisianni umiarsuakkut, umiatsiakkut, timmisartukkut, helikopterikkulluunniit angallannerit pinerusartut. Ilaasa ilisimannginnamikkit. Taava ilaasa aamma apeqqutigisarpaat qimuttuitsoqarnersugut maani. Suu. Tassami nalugaanni nalunassagami. Linda Kleist, naggasiutigalugu tassa takornariat assinik imaluunniit tassa arlaannik souvenirinik taaneqartartunik pisiassanik soorlu immaqa nunatta erfalasua arlaannilluunniit pisiaqartarput. Tikeraaraangamik imaluunniit arlaannik angalagaangamik. Illit suna pingaartittarpiuk? Taakku saniatigut aallaraangamik pissarsiarinissaat. Aap. Soorunami inimmi inimut assigiinngitsorujussuupput. Kisianni uanga nammineq aallaavigissagiga soorlu immaqa makku eqqumiitsuliat kusassaatitut aamma sananeqarnikuuvoq, taakku nuannarisartorujussuuakka nammineq. nunap immikkoortuini assigiinngitsuni angalatillugit taakku katersortarpakka aamma. Kisianni soorunami takornariamik assigiinngillat, ilai misigisassarsiornikkut tammaviutsoqarusuttarput immaqa eqqaamasinnaasaminnik. Ilai kisianni soorunami aamma ukua eqqumiitsuliortuninngaanniit pilersinneqarnikkut tamakku eqqumiitsuliat souveniritut nassarusuttarpaat. Neriuppunga tamarmik taakku soqutigisat aallaavigalugit ingerlakkumaaraat, takornariarusukkunuku takornarialerisunut attaveqarlutik, misigisassarsiorlutik. Neriuutigalugu aamma immaqa ullut arlallit misigisassarsiussasut immaqalu aamma nunap immikkoortui assigiinngitsut tikissagaat, ila Kujataaniikkaanni, Kitaani, avannaani assigiinngeqigamik, tamakkiisumik immaqa misigisaqarusukkunik nunap immikkoortui assigiinngitsut tikinnissaat taanna uanga kissaatigisinnaavara. Linda Kleist, nuanneq aamma soqutigineq eqqartukkagut, neriuppugullu aamma sulilluarumaartusi, qujanarlu pulaarsinnaagavit. Uangalu qujanaq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa ullutsinni atoqqiisarneq tusarsaaleraluttuinnarpoq, alutornavissumillu pisiniarfiutilik atisanik atornikuerniarfiutilik pulaarnikuuarput, ilanngutassiarlu taanna maanna takulaassavarput. Maanna Nuuk Vintageip silataaniippugut, Siilap pisiniarfiutaa. Alakkalaartigu. Hej. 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 Hej, Sila. Hej, velkommen til. Qujan. Kan du lige fortælle lidt om, hvad Nuuk Vintage er, og hvad du har? Nuuk Vintage er en lille genbrugsbutik her i hjertet af Nuuk på Ceresvej. Maannakkut inimiippugut, sanaluffigisartagaani, tassa atisat mersoqqittarpai, maanilu aamma allaffeqarluni assigiinngitsunik suliaqarujoortarpoq. Altså, jeg åbnede Nuuk Vintage, fordi at jeg selv virkelig manglede en kurateret genbrugsbutik. Tassa nammineerluni manna ammarsimavaa pissutigalugu, soorlu pisiniarfinnukaraangami amigaatigisarsimagamigit allanalaartut. Taava nutaajunngikkaluartut, nutaanngilaartunik allanalaartunik soqutigisaqartarsimavoq aamma klima eqqarsaatiginerullugu, atoqqiineq aamma eqqarsaatiginerullugu ujartuisarsimagami, taamaammat maani Nuummi Vintage, Nuuk Vintage ammarsimavaa, allanalaartunik atoqqiinermut tunngasunik peqarniassappat. Der er meget af det, som er mit gamle tøj, som jeg har samlet sammen i løbet af årene. Nammineerluni atisakui taavalu atornikuerniarfimminngaanniit aammalu angalasimatilluni Danmarkiminngaanniit pissarsiarisarlugit. Tuniniarneqarsinnaanngitsut maannga tunniunneqartarput, ilaatigullu inuit atorunnaakkatik aamma aggiuttarlugit. Altså, mit højeste ønske er, at folk kommer her og føler sig trygge. Inuit misigitikkusukkamigit nioqqutissat pitsaasut taavalu salilluarnikut paarilluakkat atoqqinneqarsinnaasut ingerlateqqissinnaassallugit taavalu igiinnanngikkaluarlugit atoqqiinermi ingerlaqqinnissaanut siunertaralugu kissaatigalugu inuillu nammineerlutik pigisinnaasaannik assigineqanngitsunik peqartarniassammata. Altså, mit mål og højeste ønske er jo, at folk kommer herind og får repareret deres tøj, i stedet for bare at smide det ud. Atisat igiinnanngikkaluarlugit ikuallanneqarnanngikkaluarlutik atoqqinneqarsinnaasut aammalu inunnut takutikkusullugu taamaasiortoqarsinnaasoq inuit immaqa aamma allat soqutiginnittunut ammaarusussagaluarpata taamatut takutikkusullugu taamatut periarfissaasoq. Vil I med ind og se butikken? Ja. Alakkalaartigu. Det her er min lille butik med alle mine genbrugssager. Tassa aamma manna pisiniarfiutaa nammineq katersornikuusani tassa tuniniartarpai maani. Ja. Jeg tænkte, at du kunne prøve nogle ting på. Ja. Atisanik misiliilaalerpunga. Wow. Nej. Tassa atisat massakkut atukkakka una 90-ikkunni sanaajuvoq, piuvoq, taavalu nammineerluni ukua attatai ikkunnikuusimallugit, amigarnikuusimagami nammineq nutaanik ikkussinikuusimavoq. Taava ukua atisat aamma atornikoorniarfimminngaanniit pissarsiarinikuusimavai aamma ukua skuut atukkakka. Ja, uku atukkakka qarliit naartusunoortuupput. Ugguuna tunuatigut sukattarput aamma nammineerluni Danmarkimi angalernermini pissarsiarinikuusai. Tassa naartusunoortut tamarmik atornikoorniarfimminngaanniit nassaarinikuusai. Ja. Takutinniarpaa uani atoqqiineq mersornikuuaa nammineerluni una pissarsiarinikuuaa annoraamini akimut ersittoq. Taava kjoleeranngualiaralugu. Inuit nammineerlutik pisiarinnikkusuttut pisiarisarpaat bestilliillutik. Yes. Sila, qujanarujussuaq. Illillu. Nuann, atoqqiineq torrak. I er altid velkommen. Ja. Og held og lykke. Takuss. Qujanaq. Imminut pilersorneq nunatta pissarititaanik atorluaanermi assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarpoq. Tassami piniarnermiit pilinermut assigiinngitsunik piareersarluarluni pigaanni nerisassiornissamut assigiinngitsorpassuarnik aamma periarfissaqartarmat. Tamanna sammilaassallutigu Kangerlussuarmiut attaveqarfigaarput, tassa nunatta pissarititaanik atorluaalluni imminut pilersornermik aallutaqarluartoq. Kuka Thomassen Hoffmann. Hallo, Kuka. Hallo. Kuka, tassa illit nunatta pissarititaanik imminut pilersortarputit. Taanna qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa sapinngisamik ukiup qanoq ilinera aallaavigalugu imminut pilersornissara anguniartarpara. Assigiinngitsut ukiup qanoq ilinerani piniagassat apeqqutaatillugit, piniakkat takkusimaarfiit apeqqutaatillugit taanna piliniarneq ingerlassinnaasarpara, tamannalu inuusuttuaraanniilli aallartinnikuuara. Tassa ilitsoqqussarivat? Jaa. Aa. Ukioq tamaat eqqarsaatigalugu pilisarnerit qanoq ingerlasarpa? Tassa ukioq tamaat eqqarsaatigissagukku, ukiup qanoq ilinera oqareernittut aallaavigikkajuttarpara. Piniagassat aavarfiunerani tuttut pilillunga ingerlattarpara, kiisalu aamma aqissit ukiukkut ukallit, aasakkut aalisakkat, qeqqussat assigiinngitsut takkusimaarnerit aallaavigalugit taanna ingerlattarlugu. Kakkaak illinnaramik uku assit takulaakkagut aatsaaginnaq. Massakkut tassa Danmarkimiileruttorputit, kisianni uteriaruit aasamullu qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa uteriaruma nunatta pissarititai maajiminngaanniit nalinginnaasumik pinialunnerit assigiinngitsut unikaallattarput. Taassumunnga taarsiunniartarpara soorlu ukiuunerani aqissinik pisarisimasakka toqqortarpakka, maajimilu naasunillu piniagassanillu katersiassaqarnangalu piniagassaqannginnerni pujorisarpunga aqissinik, taakkulu sammissavakka angerlaruma. Kisianni aamma naasut assigiinngitsut paarnallu takkusimaarneranni aamma katersuisartussaavunga assigiinngitsunik krydderiliassanik, teeliassanik, pinnersaasiassanik, marmeladeliassanik, syltegassanik, takkusimaarnerit aallaavigalugit taakku tullinnguukkiartussapput. Tassa nalunngilara pinngortitamiittorujussuusartutit, Kangerlussuarmi, imaluunniit Kangerlussuup angallavigerujussuarneqarunnaarnera arlaatigut malunniuteqarpa, soorlu immaqa pinngortitami inoqarpiarunnaarnerani imaluunniit qanoq malugiviuk? Taanna annertunerusumik uanga maluginngilara. Pissutigalugu aasaanerusukkut imaassinnaavoq malugileriga aavarfiup nalaani aammalu pinngortitami tupersimaarnerup nalaani, taanna takujumaarparput qanoq isikkoqassanersoq, kisianni massakkumuugallartoq pinngortitamiittarnera eqqarsaatigalugu annertunerusumik suli maluginngilara. Tassa aavartarputit nammineerlutit aamma assini takusinnaavakka, panertittakkatit aamma illinnartorujussuit. Tuttut tamaat atorluartarpiuk? Tassa tuttut sapinngisamik assigiinngitsorpassuarnik igaassiaralugu ukiup sinneranut peqqumaasiortarpunga. Assigiinngitsut oqareernittut immaqa neqeeraliassat, sequtsikkat, kolotissaait, kronit, spareribsit, assigiinngitsorpassuarnik pisiniarfimmi pisiassaraluanni taarsiullugu tuttut umimmaallu pisarpakka aammalu pujoorillunga panertitsillungalu. Tassa imaappoq ukioq kaajallallugu tassa igaassatit aamma nammineq isumagisarpatit, tassami igaassaqarluarnissaq taavalu immaqa pisiniarfimmi pisivallaarnik. Tassa sapinngisamik Kalaallit Nunaanninngaanneersut nerisaqarusuttarpunga aammalu ajornanngikkaangat uanga nammineq pisarisimasakka nererusuttarpakka ukiup ingerlanerani. Minnerpaaffianiitikkusuttarpara pisiniarfimmi pisinissara. Unami-una nuisoq aamma nunatta naasujanik qanoq imaattuliarisimasat. Nerrivimmi kusassaatiliarisimasat. Aamma tamakkuninnga kusassaatinik suliaqartarpasipputit. Tassa sapinngisamik sunaluunniit nunatsinninngaanneersoq atorluarusuttarpara kusassaasissiaappat imaluunniit illup iluani atortussiaappat. Pissutigalugu angorusuttorujussuugakku avataaniit tikisitsivallaannginnissaq, mingutsitsinnginnissaq aamma eqqarsaatigalugu. Kuukka, naggasiutigalugumi isiginnaartunut qanoq illit oqariartuuteqarusuppit? Isiginnaartumik immaqa oqaatigerusussinnaavara nunarput tunniussassanik ulikkaartoq atorluarniartigu. Mingutsitsinnginnissaq aammalu atorluanerunissarput nunatta tunniuppaa, utaqqiinnarpaatigut atorneqarnissaminik, taamaalilluta aamma kulturitsinnik kiisalu mingutsitsinnginnerunissamik atuilluarnerunerput aallaavigalugu pilersitseqatigiissinnaagatta. Kuukka T. Hoffmann, qujanaq oqaloqatigilaarsinnaagatsigit, angerlamullu apuulluarniarna. Qujanaq, ilissilu qujanaq. Tamakkuupput unnuk manna sammisassagut, sammisassatut piukkussaqaruit Facebookimi quppernitsinnut Illeq KNR TV-mut allassinnaavutit. Tulliani Illermit aallakaatitsissaagut marlunngorpat maajip 27-ani. Unnussiorluarisi.